tsara meva nantenegny hoitany maro anao ndele fa hitatsy ela kanefa anao efa niampitagny sady tavela manimanigny anao Rosa Maria tsy fidiny anao nenande tegna tsikiny anao kozigny fa sady tavela miambigny magnategna anao ave kanefa tsoko tsy azo anao telefôny anao za tsisy kabaro anao za magnategna mbola ifankahita ampela anao itsara nilefa pare mandrenonao nagnasanao nandeha tsya mamanga hely andro araiky agny nasa mitomagny latsadranomaso manigny anao atô mamanga hely koa andro araiky agny manimanigny mifandefa MP misitriky anao sode hitanjary alany mamanao Rosa tsy tiany babanao Rosa fa za olo mijaly tsy avelognoana atahoranjary anao akomba matsaro mamalia SMS koigny mbavalia magnakory tsara ny afaragnatsika ty za magnategna anao Maria anao igny mbola tiako anao igny mbola tiako nafatangan'olo kafa fazahoasadigna Maria we anao itsara nilefa pare mandrenonao nagnasanao nandeha tsya mamanga hely andro araiky agny nasa mitomagny latsadranomaso manigny anao atô mamanga hely koa andro araiky agny manimanigny Production manager ragazzi zay zala tsy hafa né mani